Sararadit na negosyante sa banwaan nin Libmanan, pig-aprobetsaran an trade fair sa banwaan tanganing maipabisto an saindang mga produkto ngunyang pandemya. Uya an report ni Rain Palino. Nagkapirang negosyo asin kabuhayan an pinadapa kan pandemya. Saro na digdi an hanapbuhay ni Nanay Elsa na dating mananahi nin uniporme. Alagad nin huli sa krisis, napiritan siyang maghanap nin ibang kabuhayan, siring na sana an pag-ataman asin pagpabakal nin mga tinanom. Asin ngunyan na aldaw, ini saiyang maogmang ibinida sa ginibong trade fair kan lokal na gobyerno kan Libmanan, Camarines Sur. May araw na matumal, may araw man na medyo mabenta. Araw ng ano, mas maganda araw ng ano yan, malengke, Martes, Biyernes, ganyan. Apwera sa mga tinanom na swak na swak sa mga plantito asin plantita, tampok man an locally made products siring kan kakao, pili products, santan, kape, chips, basket, recycled rugs, coco pots asin iba pang produkto na gibo kan man iba-ibang asosasyon o grupo. An nasambit na trade fair katakod kan papaabot na kapyestahan kan banwaan asin ini madurar hasta sa Hulyo 25. Baka mag-ano kami, mag-i-extend kami ng dikit para maiakomodar mi, saka makatabang-tabang na si mga nawara, si mga dating kinikita katong mga nagtitinda, at least makatabang-tabang na mabentahan uli sinda, na dayuhon na sinda maski online lang. Ini dakulang tabang suboot sa mga sararadit na negosyo na labing naapektaran kan krisis. Aminado man si Gemma Lasala, Business Permit Licensing Officer, na nonotara ninda an pagdikit kan mga nagparehistro nin negosyo sa saindang banwaan. Kan nakaaging taon, igwa sindang 1,412 na registered businesses, alagad ngunyan ini nasa 1,305 na sana. Sa ibong kaini, nagtutubod siyang luway-luway nang nakakabawi an mga negosyo sa saindang banwaan. Yun man igdi magnegosyo sa Libmanan, and dakul pong opportunity na para mag-boom ang saindong negosyo, and sa pakikipagtabangan po sa lokal na gobyerno kang Libmanan, taon-taon po kami nagkakaigwa ning Business One Stop Shop. Dakul man suboot an naglaog na sa negosyo orog na sa food production, retail asin manufacturing. Kaiba na si Jovel Obiso, Rain Palino, Balitang Bicolandia.